Үөһэ Бүлүү улууһун Ороһу нэһилиэгэр биир улахан тутуу ыытыллар. Социальнай суолталаах дьиэ үлэтин хаамыытын хайдах баран иһэрин туһунан биһиги улуустааҕы бөлөхпүт сырдаталлар. Бу 105 миэстэлээх кулууп тутуутугар ааспыт сылга манна 7 мөлүйүөннээх үлэ барбыт буоллаҕына, быйыл 6 миллион 800 тыһыынча солкуобай суумалаах үлэ барыахтаах. Кулууп тутуутугар иккис сылын тендергэ кыайан, тимир матырыйаалынан тутар собуот хааччахтаммыт эппитинэстээх тэрилтэ ылсан үлэлэһэр. Үбүлээһин биоһун бырыһыанын республикатааҕы үтүө дьыала хамсааһына 25 бырыһыанын улуус, онтон ордугун Ороһу нэһилиэгин дьаһалтата төлүүр. Эһиилимиттэн үтүө дьыаланан хаччы көрүллэр, улуус дьаһалтата хаччы көрөбүн диир, нэһилиэк эмиэ бэйэтин музейтер көрүнүөҕэ. Онон эһиил биһибит эргэ үрдээр эллээхпит. Иһин үчүгэйдик оҥоруохпут, аныгылыы ирдэбилгэ благоустройстволаах буолуоҕа. Онуттан олохтоохтор үрдээн кэтэһэллэр, онуттан бары үрдээн астынабыт диэххэ наада. Быйыл былаан быһыытынан дьиэ сарайа уонна тас өттө оҥоһуллан, түннүгэ аана туруоруллуохтаах. Уон киһилээх биригээдэ сарсыарда эрдэттэн киэһэ хойукка диэри туруулаһан туран үлэлиир. Хака уолаттар, эдэр уолаттар тута сылдьаллар. Бу киһи онтон астынар. Иһин бааныгы тыгын тутуу. Таас да буолбатах, мас да буолбатах. Онон булан эдэр оҕолор ыстыбыттара. Тем более хака оҕолор ыстыбыттара наһаа үчүгэй. Үчүгэй эбит. Улахан туга буо. Ато хаама халларбыт диэн туох стекалабаатаннан били хайы. Ата онно нормальный. Үчүгэй. Бу кэрэ көстүүлээх кулууп тутуутугар олохтоох эдэр дьон ис санааларын ууран туран үлэлэһэ сылдьаллара киһини үөрдэр. Аны биир сылынан дьиэ ис-тас өттө сахалыы матыыптаах оҥоһуллан, үлэҕэ киирэн нэһилиэк духуобунай сайдыытыгар улахан оруоллаах буолара саарбаҕа суох. Василена Федотова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.